Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den teristen di de ala feifi yari na ini Sranan, dan a pasa e kon. Fu di stron teristen sa de a tapu sonde 25 mei fu a yari di e kon de. Disi presidenti Chandrikapersad Santokhi meki kondre sabi a tapu 1 fu oktober di psa de na ini wan spesrutu konmakandra fu bigyoso fu kondre. Gi wi kondre a sa de wan nyun historia, bika leki fa un sabi, un yere kba, a fasi fa teristen e wroko na Sranan noya so tyentyi. Na ini wan spesrutu seremonia a tapu a kabinet fu wi presidenti, dan kolonel Werner Kiwasen fu wi legre kisi wan moro hei presi na ini a orga disi den meki a meki sweri tron brigadegeneraal, a moro hei presi di wan sma kan kisi na ini a legre. A kisi den sani di e sori tak' en na brigadegeneraal a tapu en skowru. Ala disi psa dri dei wroko di don na wi baka. A orga di e tyari a nen Stichting 1 voor 12 poti a di fu 19 oso knapu gi wan sma di ben abi en tranga tranga fanowdu. A oso disi ini wan ten fu wan nanga wan afu mun den poti en knapu spesrutu gi wan mama nanga siksi pikin. A famiri disi ben libi na strati. Di 1 voor 12 kon yere a tori disi, dan den bow a tu kamra oso gi en poti a tapu a dyari di en mma abi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.